Emoyian torrono oleng. Nemayiolo ajo kanyoo ina moyian amu etii ninye apa enkata naewuo mpaka ninye ashomo dii ninye mpaka oloiboni aikata apa. Eshomo oloiboni? Yes, duo torpuya ingira aing'oru intaleng'o piitumoki atopua kake misakuto oltung'ani. Yani ilo How ajoki is that possible? Yes, it was possible by those days duo tenena katitin kake mongo. Ekindim lelo tung'anak Aji ilo oloiboni aing'oru? Yes, nalo kashomo ninye Aing'oru puan kake misakuto oltung'ani. Yani ketii oltung'ani laa indim atasakuto atejo ataara fulani pee mepok netii oltung'ani laa kelo ajoki omom ake nanu nchooki ntobiraki metaa kafaulu nanu te biashara itodua taa neeku duo naijo nejia nalo kalo kalo naari mpaka nikitum along olikae tung'ani aisho etii enkiti tito apa naewuo neeku ijo keetuo duo niking'ua najoki oltung'ani kanyio piton aengaika ketii ewueji netii ene naa katii nepuoi aitobir ilo tung'ani neshukunye What? tina taa maisha hustle Eh. naarik Hiyo time. Ee, Aha. nikipuo duo nelo ele tung'ani najo najoki ele tung'ani ore taa eninko niyiolo taa ajo ira entito ai kagira duake ainosaki kulo omon kijo pikiret iltung'anak Eh. ore eninko kaiko pee ing'uraa ina tito Ehe. tenaa kemalai nimikishukoki tenemayieu kake tenaa sidai mayiolo ade ajo etii oitoi ninyilang'ilang peedol Ehe. yiolo ajo kitipika duo osiligi lang inewueji Niliki enkarna. nikishukoki ee nikishukoki naa peetumoki ataa enkitok ai amu kayieu neeku enkitok ai Ehe. kake tenaa eushiushi nincho ikaja Nincho elo. nincho elo Tine taa oshi kietuo aibooyo. Mary Supet Show, inspiring lives. Oh yes, olaing'urani le Mary Supet Show, karibu sana ena rishata enkae olong sidai oleng naishoo yiok Enkai. Nashipa taata amu uh, aata Bishop tenewueji, I'm so privileged. I cannot just take it for granted. Naisho Enkai enashe oleng. Uh, nagira aitoomon katukul tewueji pookin nigira aing'orie yiok, tadamu subscribe te Mary Supet eh, YouTube channel piitum anoto shakenisho napaasha. Ore oshi labda idolta bishop etii kanisa aihubiri na labda hujui eh, their testimony miyiolo shakenisho enye. Atii naa taata enewueji paatum ayaki shakenisho arashu eh, process amu medumunye ake duo oltung'ani neeku oltung'ani kitok, keeta process ashu keeta imbaa naimaa peetum ataa oladuo tung'ani laa ing'uar piilo aduare nikiomonoki. Kaata taata bishop naa mpapa lai bishop eh, eh, Sam Onirei tenewueji and I'm really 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 privileged I'm so happy naa iyiolo olaing'urani le Mary Supet ajo kara apa enkerai enye Sunday school atii esilanke ng'ura siyie eneyawua iyiook Enkai etareto iyiook olaitoriani naa kashipa oleng naa kayieu naitoomon tena rishata pee kitum airoroki kigira aapuo dukuya. Ashe taa entito ai Mary Supet, God bless you. Amen dad. Natishipa amu itubulua. Kepaasha nkatitin netejoki apa ore oltung'ani neme enkiok eh. Kesipa. Neeku ashe. Kaji nanu Samuel Monirei nara orpastai natajeuo naa aasisho toonkanisani e Dominion nanu oitasheki ewueji nejo Southern Region. Nashipa tena olong ore apa pikijo kiyieu nikiponu airo naa kashipa amu eh, meeta olakira lemeeta enkiporoi. Kesipa. Naa keji oshi mpaka peeng'as aaku ketii enaimin sapuk peetumoki ewang'an atoong'a. Wow. Neeku ore dii ena toki najo shakenisho nigira ai cover naa alakir taata iewueji ainepu loota apa enaimin nalelek etii likae tung'ani ogira aimaa pee egolu. Neeku atishipe oleng najo karibu tenkaraki naa pikitumoki ashom dukuya. Ashe. Nairoroki pooki tung'ani lagira aing'or iyiook naa kayieu najoki keeta Enkai enkipirta tenkaraki iyiook pookin. Amen. Ashe oleng. Wow, karibu oleng. Kigira ake aapuo ajing interview. Yes. Iliki ake iyiook ajo kang'ae ele loji Bishop apa igira abulu background. Right. Yes. Okay, ashe taa oleng. Kayieu taa nikipuo airo imbaa kuti naijo kuna. Kayieu nikipuo aor ena maisha e Samuel Monirei mara nne. Mara nne. Yes. Apa peeyiuni o peelo school o entoki najo hustle life amu keetae ina toki oltung'ani oing'ang'ana neng'as alotu aaku ormakangai intokitin naijo nejia. Wentoki nikijo taata enakata naa pikiponu ang'amu Yesu. Kake maya duo kalo ake duo anyok ajo piking'oru vile nikipuo aing'uraa tenguton. Kesipa. Ore Samuel naa kara ore enkang ole Monirei naa ore mpapa naa keji Loltaika. Mayiolo ajo kainyoo apa piishooki ina arna kajo irpapit apa eeta kumok kake Keji Loltaika? Ee kokoo duo naidim atoliki iyiok kake mekure ninye etii taa kokoo kake mayiolo ainepua ake eji nejia. Ore yieyio naa entasat apa naji Nkoitai kake kishu neishu mpapa nara nanu enkerai e ong'uan te ninche. Wow. Naatoiwuoki taa dii ilarin melakua mara sii botor oleng nemara kiti 1974 enkolong edukuya olapa liokuni tewueji neji Oloorkima tende wueji. Ore naa peeiuni iyiook nikibulu taaduo pee kitumoki aatijing enedukuya. Ore kigira aabulu naa kara apa enkiti ayioni nadala oleng. Ore ninye apa nena katitin naa ketii apa maisha abori oleng. Ehe, tormarei? Tormarei lang kegol oleng naa kadala mbaya. Kaata ntokitin uni naa amu iyiolo ade ajo ore oshi sinye ormang'atinda kidim aitumia endala eeta entoki najo piarr oltung'ani. Toning'o? Neeku ore enkerai nadala oleng itiing'en ake nelelek etii oloiterua advantage neuroki atua ngumot nimaniki etooko osumu eeta entoki naarita oladuo torrono. Neeku kadamu ntokitin uni. Ore apa enedukuya kigira aabulu naa kesej naarri amu manyorr nanu apa eramatare oonkishu kayieu anyorru enapa ajo mayiolo ajo kainyoo kaiba apa entoki naji inkishu malo shoo kake kanyorr aitobira nkuti shumai narewurew ake duo enaa naa ninye ayewuo aaku ayewuo aaku olderefai ore olalashe lai apa onyorr ninye inkishu nelotu ninye aaku orkunjei loonkishu neeku kajo entoki apake natii atua nanu. Ore nabo olong Etii apa enteke naarri naji Sopiro, mayiolo tenaa ketii apa ina teke ebulu enkiti teke nalo naarri ake nasuj nabo olong nitu ayiolou naa embata e kishomi iyiolo ajo itubulua naa iyiolo iyie entoki Ee tormaasai kayiolo eeta kishomi. entoki naji oltim Oltim. naa ore apa ele tim naa ololokorudai loshi otiu inji ore ena Oiti. ee enkabila oiti nasuj ajo Sopiro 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 Eloito enteke teshumata. eloito nawosh aisho toonkejek oladuo tim nairrag tenkoshoke Naibung oltim kutoka enkomom mpaka nyoo nayietu naa ore enkata pookin naishir kebau ake yieyioo nekuatu naitau naya aji nelusoo ina. Ore eniare ore nabo olong egira nkishu aponu ang namaniki taata atii embata olchala nadumu ake enterit toonkaik pokirare aisuak napik nkonyek ainei pokirare. Nekuatu entasat ooi Apik nintubulo pookin enko. Muuj enterit apik nkonyek ainei pokira are kaajo adany duo nkonyek oltorrono. Ehe. Nelotu Nijo naa duo alo ake ainyial. naarik naalo aituku naitukui tenkang pookin. Entasat apa naji Nkoyiei nemekure apa eetae nena katitin. Ore paaituku nadolishoi. Nikitoni ore nkuti olong'i nikintoki aapuo enapa aji aang ketii apa entasat neitu eisho naa kenyorr inkera. Kira nkuti ayiok naa meeta nkilani, nkuti karash ake eeta. Naa ekinyorr apa osinkolio. Duo tenaa kara idia apa, naa kara dii arriyia. Irany apa Naa ore ena aji nikietuo aaranyie keyiara oloshoro. Itoning'o taa? Naa nanu ake single ele torrono ajo aar. Keyiara nyoo? Oloshoro. Paa kinuakini iyiook empatio matarany. Nikimpit. Kajo naiponya aisho nkayiok. Kai! Nadoiki aisho emoti oloshoro. Oh my God. Nidoiki? Enkaina pookin. Neyietu nayietu nening'oo entasat Nelotu ake. nekuatu. Oi ena tasat. Nejoito ake entasat oi olaa keranyita. Oi olemeeta enyamali. Ore nkayiok nepuo aisinanu tende nemayiolo tenaa kisinanu toombaa are amu etapejori oltung'ani duo lencholiek enye tenaa kegira aisinanu amu ele oshoro duo eenyita nemekure duo eetae. Naapuoi taa aabak taata aabak naabaki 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 aapik irkuti keek amu meetae naatoi apa sipitalini. Neeku eitu ninye kiyai sipitali? Eitu aya sipitali neng'oyu enkaina naitukui omaishiu. Ore taa paishiu nikiponu taa duo aabulu naa nikindurruri naa nikipuo enkiti wueji apa duo netuutakaki iyiook nanyaaki manya olchamba lang pookin otii ine wueji. Niteru naa maisha naapiki sukuul 1983 aata 11 years. Ilarin tomon obo naa enking'asia maata ilala kulo. Miata eitu ebulu ilala? Eitu ebulu naa ore kayiolo ajo ore enkayioni ai nikidung'ore iyiook naa ore eeta ilarin oong'uan meeta ilala etubulutua kulikae ala imiet naa ore nanu tomon obo maata ilala. Eshomoito apa neton eitu ebulu? Neton eitu ebulu nayai sukuul. Nalo sukuul niyiolo naa maisha e sukuul ajo keetae apake nursery nena kuti tokitin nikipuo aar esarng'ab nikinkaja nikibulu. Ore taata pee kibulu nikiponu naa Amaa naa enkayioni e 11 years tenijo aponiki ilarin aja kokuni doi oshi le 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 lina- nursery. emiaku naa inakata karibu 14 Eh. najo alo class 4 noo 15 years atubulua. Eh. Toning'o? Wow, ehe. Neeku ore ina dama Jumamosi o kewarie nikidooyo aapuo aatumore nkulie ayiok botoro nikitaa ilayiok inakata. Nikipuo aadooyo nikipuo aatoni aasoto nikipuo aarany. Ehe. Todua? Ehe. Ore nabo olong amu aiterua dii aaku enkiti tung'ani naijo kayieu naaku duo olmurrani naarrepi. Ehe. Te te tine Duo aaranyaki duo yiolo amu penyo naa nidup iyie duo ina toki ebore entoyie enkaji looloyiok nyoo naarrepi naa. Tiatua naaji. Aaranyaki duo. Tubula enkaripo le monyire lai, kiok olabura eruko mparakuo, le ng'oto nalang'u ilarika ayiolo. Itoning'o taa? Naarem ina toki oltau. Najoki iltung'anak mokure alo sukuul. What? Nijoki ake tine Mokure alo. Ore alo sukuul amu amaa naa nikijokini tubula iyiolo ajo ore ina toki etiu enaa enapa kata Daudi ejokini etara Daudi nkalifuni tomon Eh. near Saul Saul enkalifu. Ore ina toki nai provoke naunoki culture naaku fond yani duo nanyorru ena toki natodua ajo kalo naa iyiolo entoki naji tubula enkaripo naa entoki natupurruoki enkiteng nagira apurroo irmurran. Neeku kigira aok olabura eruko irparakuo enakata egira apurroo. Yani atupurruo enkiteng nining'o sinanu ina hallucination. Atupurruo enkiteng nalepo neeku ore ele abura taata duo ore enakata duo itanakita olashe kigira apurroo nejia dii agira ajoki nikiok kule. Yani kaapikita ewueji naa najoki mokure alo sukuul. What? Ehe. Mokure alo sukuul. Ore dama nabo olong naajokini paa amaa naa amu miloito iyie sukuul niyieu niaku naa duo ormurrani nimiata irpapit. Ore impapit ainei naarri naijo inoondero. Ee mejing enkopiro, miyiolo apa entoki naji enkopiro napik irmurran neeku meenikinoyu enai. Meenikinoyu. Paa kaa kintaas iyie? Tenekiud iyie torkikuei elukunya aapik empito pee kipik enkopiro najoki nejia entaasaki. Shee. Eh. What? Itodua? Ehe. Emenaapetari? Ehe. Naapetari taata naaudi enewueji naapiki enkopiro naa naapiki teusi. Na kwani husikii uchungu? Mining Ore naa oshi yani aatamanyaki natayieua inakata naaku naa duo ormurrani namaata irpapit. Piirany. Todua duo enaiko duo oltorrono kake egira dii apa duo ore duo maisha oltung'ani ebulu naa ke very you know i challenging oleng. Naa keeta oshi entoki nadolta Enkai neeta entoki sii nadolta Oloiturua. Naa kajo apa alo aikaja aibarie entoki naatanukaa. Nalotu ang anapita enkopiro ai nejo oltasat naa piilo naake sukuul. Nedung'u nchipisipi isiet. Nikiarieki. Nepiki taata meishu enkare. Ehe. Najoki malo. What? Neibung'a nabo olong naen tenkampa nkaik. Todua taa? Ehe. Ore paen tenkampa nkaik naeniki olchani. Naang'as ake aidong nitoki alo aboloo ntare aisho paadumu tena kampa naa orkarasha obo aata paaya sukuul. Ehe. Naadumuni enaa enkine Ehe. iye kutoka Naena. enkang ang te Narau nayauni nkiito te nkampa. Wai, sukuul. Naayawua oltasat dukuya inkera ip uni. Wai. Dukuya inkera. Nejoki ormalimui amu miyiolo naa Kiswahili nakataa shule. Paa kaitoki ayiataki tedukuya inkera aidong, aidong. Nejo sukuul pookin haa kweni. Ake kekweni. Nemeyiolo taa ajo orbishop eoshitoi inakata. Ee. Enkai ake naimua oltasat. Kaajo duo ninye ashukoki. Ore ake pee aidip atoosho naajoki ore taa eninko ena kamba, inko ena kamba awa ang amu ijo keeta ninye oltasat ewueji neloito piilo naa taisere sukuul. Ore piikoro te milango e sukuul naibung ake enkampa naikonji ailepie najo ena kamba kaashukokini amu malo sukuul. Itoning'o taa? Iamua ake ajo malo. Naa keya nalo naaji naajokini shomo sukuul nalo airrag te ore apa alo Oloshotini nairrag tenkoshoke nalotu tenkoshoke nalotu mpaka orkeju napuku saa sita alotu ang. Naitoki oltasat aidong, enkerai ai naidong oltasat ometaa enkoriong ai keruko nkimek enaa enkare. Nikitoni ometaa miking'amaro olapa mzima omatejo malo sukuul. Atijing'a naa oloitirua. Ee kitijing'a naa inakata pii. Neeku ekigiroro enaa irmurran. Naatapala sinye amu etejo etaa tenakata nchoo akeyie etogiruo kuna ng'usin etaa etaa eremiet pae apik ashu mayiolo. Neeku miking'amaro kajing ake aji nanya endaa nawosh intokitin nalo. Nashuku teipa nadooyo nalo. Mekure naa iyieu nilo Mokure sukuul amu alo. kitang'asaki naa ai humiliate Yes, tedukuya nkera. yes. Naa naiterua inakata entoki orkuak amany. Nadumunye nalo enetii enkanashe natii idie wueji botor. Nalo najoki kanyio dii apa imura dii apa itii sukuul najoki katii. Najoki paa inyoo kayewuaki duo airoroki intae ore ntasati supat nemabayie ang. Najoki nkuna naisho enkiti kiring'o najoki wayaki entasat. Naisho ake piipang natalu enkiberiti ewueji netii naitayu. Ore paalotu irmotiok otii idie wueji nainok enkima napej nanya naduaya alo enetii iltung'anak pamalotu ang. Ee. Itodua taa oltorrono duo apa laajo aikaja Likijo pii. Naton naapal oltasat neeku miking'amaro. Nikitoni ake etii apa entasat nang'arieki ina oltasat ong'arieki ina mpapa naa ninye natoiwuo orkijanai oji Amos Lentumo mayiolo tenaa iyiolo. Amos Lentumo. Ee naipotu nejo enchoo Samuel elotu enatii amu maagiru. Ee. Nchoo elotu mairorie amu enkerai ai naa nanu apa ogira aitubulu tedukuya amu keya natii enkaji enye. Nadumunye nalo naimaa sukuul ore paimaa sukuul nalotu alo nalo ajoki maloito sukuul. Malo, najoki milo ee, neeku miloito sukuul ee, keeta apa ina ang intare iip ong'uan nado. Najoki shomo shomo naa kuna tare, najoki sawa. Naton olari musima agira airrita ntare. Nikilakitae? Maalaki. Waa! Enkuo nabo aishooki apa nadamu naibor siadi naa kajo keewuo ninye aye. Maata naa amu ore naa duo ninye ele tung'ani neme orkasi eewuo aing'oru. Ketanya sukuul neeku kitae duo woo piitanya nikinchori taasa enaduo toki ninkuna aja? Nitegelua. Nitegelua. Nikitoni nikitoni olari mzima. Keeta apa mpapa olalashe lenye otii sukuul by then. Naa ketii enkanashe eilo payian ong'arakino ina sukuul entito nikirishie apa netii orkijanai lolalashe mpapa otii ake sinye kiti likirishie ake duo kake otinyiki duo te yiok. Nalotu nabo olong egirai aifundisha very simple thing. Amaa naa entoki naji compass north, east, south, west eniko duo Enkai paashu sukuul. Nitokini aapik sijui north east nyoo nigeri between nejuti nejokini entaas nelaikino naibung'a nanu najoki ekincho sa orusa maitaasa amu atodua naa amu kara apake ng'en. Ira sharp. Very sharp tenalo sukuul katum ake namba kake kaaretoki oloitirua. Naa class aja ina apa? Kajo class 4 inakata. Kira botoro dii ake nejia. Class 4 5 4 doi I think. Najoki ipaa itaasa? Nadumu enkalamu naas, kelelek naa ina toki, naas ake naisho. Nelaikino oladuo. Ehe lotii sukuul oshiake ninche. Paa ore entoki naataremo oltau nejoki enkayioni e shoo naishinda intae. Otii sukuul? Yes. Naarem oltau naipang boo. Ore paipang boo naapuku irkiyo. Nalo enetii ina tasat amu enkaji duo ai aji kitii ekokoo. Nalo najoki kiata apa enkarrapakine kayieu nalo sukuul taisere. Nitashe entasat tiatua aji naajoki hi najoki taisere. Nejo nchoo papai lino elotu. Nelotu ake nejo etejo enkayioni kayieu nalo sukuul. Enapa tasat natejo minko. Miid. Maim. Magiru. Magiru. Nadumu nekenyu ake nejo kelo ee neishori naa kelelek dii amu maisho entito ai nishori nkuti pisai natii Kajiado. Naang'as ninye aapik kinyosi nabarni maitila. Meetae naa entoki naji nyoo nainyiang'ini nkinyara. Nkinyara nilotie sukuul. Nainyiang'akini orkaptula obaiki enewueji olchati nemeeta esweta. Nekenyu ake Eitu kinyiang'akini esweta? Ijo emaata esweta, adamu enaa maata esweta. Nekenyu daa tedekenya naitukuo naa karok naaduake naatabarnoki mayiolo taa dii kenkimba ayalare tenaa nyoo as nayala naa karok kaitel paa kalo sukuul. Nejo toosho ormalimui aing'or class 4 neduaya orkiti tung'ani orok oitil Lemetii oshiake newcomer. Oipila naa kaayiolo kaayiolo naa dii ele malimui metii oshi ina olong aidong'itoi netobiko sinye ele malimui ilo ari pookin neeku ijo duo itu apa i transfer asioki nejo ng'ania ou ene nejo iltung'anak kang'ae dii ele Nejokini naajoki Sam. tushukunye sukuul ee paa kirororei a very powerful word nejo taa ororei nejo ndume wewe Ehe. yani ina toki ake duo Ee. tushukoki shomo ntasho torparedi nejo ntooshoki nkaik nekueni ormalimui mpaka nirrag tenkop Wow, walifurahi. mayiolo kake furahi tenaa vile natiu sijajua mayiolo ajo kanyioo Ebaiki naitaki ilo ejito tung'ani. naa ipi amu tushukunye sukuul ata kitaaraki tedukuya sukuul nitang'asa aton olari obo nilo shoo Nalotu Nishukunye. nalotu sukuul eng'or iwikii are piikeni. piilepi form Class class five. 4 aapuo class 5 I think so. Nashuko ang. Neji inkera 10 ake nailep nikira 20. Nikias exam naaku number 10. Neitu ninye ilo class 1, 2, 3. Ahomo doi apa napa kulie duo eton nalotu aikaja. Nilotu aing'ua. Ee, naaku number 10 napuo. Ore naa pikibaya class 5 nikipuo taata nalo ajoki Enkai aitagoro apa intoiwuo ainei naa kayieu taata naitiship. Iyiolo apa Enkai inakata? Mayiolo. Ah, igira ake iyie aomon. Ee amu miata apa yeyio ntoyie neeku nanu odumunye ayiaraki koon shai naa irkikuak ayau nairowuaki enkima nainok ore eneitu alo ayau nalo esuntai nagil kung. Najoki naai aitagoro apa intoiwuo ainei mayiolo Enkai inakata kayieu naitiship nchooki enamba sidai. Ore first term naaku number 3, second term number 2, first term naaku number 1. Wow. Yes. Naibung number 1 kutoka inakata iye dutai ometaa kewosh intasati olaini eya zawadi ai. Ah, Tiang. zawadi. Ore pee emurati iyiok 1990 naa mpapa olapa laidong ipotuoki amu kishomo iyiok asotu malasin pee emurati iyiok amu kesotuni naari inakata nena tokitin. Mpapa olapa laidong ipotuoki meshomo ayau enkikombe enkishui kiara number one. Wow. Yes. Nikiendelea nikiendelea ore pee kibaya class 7 atisidana taa doi naitoki oloiteru arruesh. Hey, my God. Naa ira ake number one. Naa arruesh ormang'atinda nelotu enkiti murrani naing'ua Nairobi Kibera naa kewok orbanki newok intokitin naalejaki. Nelotu ina school. Nelotu Ngiito. Oh. Naalejaki nikiwok. Ore pikiwok paa amaa naa enkerai naba nejia interu aok orbanki arashu nkijanani te sukuul kanyoo itoki aibung? Meeta. Narruoyo narruoyo mpaka nitu aiperform esidai nalotu nalotu aas enkiti naas KCPE kake itu aim. Tenkaraki ake Eh, bad etubune company. najo alo ajoki mpapa atabawua naa apa enkata paalo school secondary naajoki paa kanyoo isumare meetae inkishu tena najo paa kanyoo apa paidong'ito najoki kai Ninkilikuan ajo kanyoo apa pikindong'ito. atigila toltau lai naton nanu ore naa inakata pealau school aewuo dii nanu alo aas KCSE juzi tu todua taa ore degree ai nyoo naa det ake eitu aas nang'as naa alo paajoki nejia naapi off Naawaki mpaka school form one aajo Amu paa admit inoto. likae tung'ani nelauni mpisai todua taa naiteru naa maisha e hustle nalotu najo nang'asi aapuo aing'uraki irpolisi nalotu naing'oru irpolisi nalau naiteru naa inakata maisha duo nalotu agira amiraki likae fundi Ing'orua irpolisi nilau. Nalau. Keeta Kenya entoki nadol Nikito Enkai. mara mbili aing'orua irpolisi. What? Naim mpaka nakwet mpaka nakaikaja nalau mpala. Keeta apa Enkai mpango. Ah, that is so powerful. Yes. Amu etii iltung'anak laa king'ang'ana aing'oru entoki Mungu Yes. anazuia Yes. unakuwa discouraged. Ore inakata paalotu naiteru enkiti nalotu olikae fundi apa laata naari laifundisha esiai oonkajijik oji Mwangi naajoki kaaboloki osokoni toonkiito timira iyie naa nkapishi are kimirta ontokitin naa kagira inkera aagiroo Esukuul. nedoli ajo lele olapa ilo tung'ani oidipa class 8 nelotu aton tene aiwushwush naimook inkera naikaja nemaata naa enaas tine taa oshi atudumunye naiteru aaku ormakangai loongarrin kuna ormaasai aaku nanu oitalaku naikaja Te toosinya. ee toosinya oltasat oji ole Nkanoni nikito taa nikitoni naa ore enakata pee aiteru naiteru ayiolou aterewisho Enkiti arri naa meeta ildirishani, meeta ai toki naa nikiponu aapuo idialo oo nkiito pee kinap iltung'anak pee elaikino ailepa te dukuya nikimbelekeny milepa te siadi enaa enapa arri e Lemoilak aanap olorere. Maisha ngumu sana. Na ulienda driving? Eitu alo kake Tenaa nayiolo, umejua tu. nimejua tu. Nayiolou duo kabisa, nayiolou kabisa. Naton taa tinewueji agira aisilisilo naaku ormakangai nina entoki naji tine dii atapejo oshi enkare aitoki aboli tengarri todua taa nikitoni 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 omaeu aitoki areurew ingarrin ekulikae lewa ore nabo olong aitoki taaduo naanyaka oshi duo aiko kitii ina hustle life nikidumunye ajo ekipuo apurrisho pikitumoki aiko amu kinosita naadii iyiok taabu mikiata entoki nikinya nikiyieu nikipuo apurrisho peetumoki iltung'anak anoto entoki naikaja Nanya. pee kiyaki entasat amu itu ninye kiyamisho inakata. Naa iyiok oreuta engarri nikinap ilpayiani ooshomoita aadotu duo nkeek amu nkeek kipuo aapurru pee kiponu iyiok aaya adake tenikaja tenidipayu. Ninyial ore enakata pee king'uaa kulo tung'anak edung'ito kuna keek nerikino iyiok impisai eilata engarri. Ore taa perikino iyiok impisai eilata engarri naajoki taata nye ena ele payian nikijo maape embata olami naajoki ero. Etorikine dii iyiok eilata engarri. Kwata yau. Saa tatu taa Ya usiku. ya usiku. Naa ewueji naa ilarroi otii, irmukurani, netii ilasuria. Entim. Entim itii? Yes. Nikijoki- Najo akwatu naadolu iltung'anak amu kaata orkiti jacket oibor naadolu kulo lewa neji eewuo olopeny olchamba. Nejo ematanang', nejo mikinang', maisika ning'uari ntokitin pookin. Nisho ninye lido payian nedolu engarri nagira adoku nejo eewuo olopeny olchamba. Newosh engarri nisiku alotu enakop enkop apa nikimanya. Niking'uari Amu te mayieu katikati. naipot ajo kai ine pee mikaja. Kesipa. Ajo nanu naing'uari najo aaku etii kulo metii najo aaku nairrag entonata enchani. Nemeetae isimui nijoki nanu. Maata. Hakukuwa na masimu. Enkerai ai nairrag entonata enchani. Kajo ake ayietu ena jacket aitoip elukunya naanya enkijape inkonyek, inkejek. Najo ayietu inkejek naanya. Najoki Enkai airura tenikinyiki taata nalo enoshi wueji nejo irkanisani kanisa. Jiojo. Ee. Ning'ito taa? Naikaja? Nilo kanisa. Naa naliki taa tinewueji natii unashangaa sana ajo kaji. Amu tenitu atum olasurai natum olaro. Ashu ormurani amu ketii inewueji amu embata e town. Nairrag entonata enchani 9, 10 mpaka 6 ejing'ita. Ainosa duo enkijape. Kanadamu oshi najo anaata ninye apa atua. Kake meyieu apa Enkai amu keeta apa entoki nagira ai preserve. Keeta dii apa entoki narripito ninye Enkai. Ore pee ekenyu saa tomon aare nareriyio anaa orng'atuny apuku tentonata enchani. Najo ah nchoo kanisa eitoki aikaja atoonton. Kincho Enkai second chance nintoki ajo ntoki. Najo nchoo kanisa eton. Nadumunye toonkejek nalotu kilometers karibu mayiolo ajo kaja. Nalotu enkiti town nainepu oltung'ani otii inewueji najoki ero kamaa ena town kaji emirieki orbanki. Kaji emirieki? Mee taa moo duo adamu enaduo toki naji naa ekintopiwuo naa ekinkuna aja. Orbanki. Ee naajoki etii ewueji neje nalo Amu adumu. kinchooki naa apa niaku addicted. Addicted. Ataa etiu enaa inakata alotu openy makewon aiteru aitamok kewon oleng. Nadumunye naok naikaja naipang alo. Nikito nikitoni taa ina maisha naton agira ai hustle naton agira aihangaika nikaja namuoyu. Ore naa peelotu enkata duo netaa naa amu ketii apa enkang shida oleng amu kaagira dii arikino kuna tokitin amu mikumok oleng amu ore ninye maisha apa nikigira aimaa wentasat amu metii oltasat ketii shida oleng neeku ina apa piidol kipuoito aikaja aasisho kake kina ormang'anta sinye egira aikaja Egira ake aing'oru eniko aing'oru pee eniko iyiok emini taa ore naa pee kibulu nebau naa enkata apa naewuo metaa kaipot olaitoriani. Namuoi nabo olong emoyian torrono oleng nemayiolo ajo kanyio ina moyian amu etii ninye apa enkata naewuo mpaka ninye ashomo dii ninye mpaka oloiboni aikata apa. Eshomo oloiboni? Yes duo torkuyandika aing'oru intaleng'o piitumoki atopua kake misakuto oltung'ani. Yani ilo How ajoki is that possible? yes it was possible by those days duo tenena katitin kake mongo. Ekindim lelo tung'anak Aji ilo oloiboni aing'oru? Yes nalo kashomo ninye Aing'oru puan kake misakuto oltung'ani. Yani ketii oltung'ani laa indim atasakuto atejo ataara fulani pee mepok netii oltung'ani laa kelo ajoki omom ake nanu nchooki ntobiraki metaa kafaulu nanu te biashara. Itodua taa neeku duo naijo nejia. Nalo kalo kalo naari mpaka nikitum ai olong olikae tung'ani aisho etii enkiti tito apa naewuo neeku ijo keetu duo niking'uar najoki oltung'ani kanyoo piiton aihangaika ketii ewueji netii ene naa katii nepuoi aitobir ilo tung'ani neshukunye. What? Tina taa maisha e hustle. Eh. Naarik. Hiyo time. Ee. Aha. Nikipuo duo nelo ele tung'ani najo najoki ele tung'ani ore taa eninko niyiolo taa ajo ira entito ai kagira duo ake ainosaki kulo omon kijo pikiret iltung'anak. Eh. Ore eninko kaiko pee ing'uraa ina tito Ehe. tenaa kemalai nimikishukoki tenemayieu kake tenaa sidai mayiolo ajo etii oitoi ninyilang'ilang peedol. Ehe. Yiolo ajo kitipika duo osiligi lang inewueji Niliki enkarna. nikishukoki ee nikishukoki naa peetumoki ataa enkitok ai amu kayieu neeku enkitok ai. Ehe. Kake tenaa eushiushi nincho ikaja? Nincho elo. Nincho elo. Tine taa oshi kietuo aibond ele oiboni. Eniko duo oloiterua apa ayau. Ehe. Nikitoni apa oomatiaki kayieu taa naiteru biashara. Naa kaji dii enaaji enye naitau inamuka naimulimulita olokesen odo ntokitin naijo nejia nainuakini irkeek. Todua? Kajo nena tokitin apa naagira aetu aitoki ainyial tesiadi paamuoi oleng. Naa kareusho naarri naa kayiolo engarri nabo naosh oltoki ojo Kenya bus. Nakwet nalo ajoki naajoki nalo ajoki atoosho Kenya bus neeku ng'urai iyie enikintaas. Ee naajoki amu ore maatiake ata nintaa olchore. Lasima peeta olning'o. Naaji ata tenira olchore lai tenamaitalak lasima piata enchilingi napiki enewueji abolie nyoo? Abolie. Yes. So covenant. Covenant. Aas nikiwoi doi ore ninye eitu eishunye naaji aidipa ilo kesi eton eitu ebaya iltung'anak Nairobi. Naa nyoo sa kulo tung'anak le Kenya basi eitu eshukunye? Eitu eshukunye. Newaita apa engarri number plate. Ee najo nanu ele kuyantik lai oikuna aja otadaga as nikitoni taa ore naa pee najoki najoki ntobirakaki esiai kayieu nikintobiraki nyoo mongo duo Piitum omom te paatum biashara. omom te biashara ntokitin naijo nejia naalej sinye naajoki basi iyaku orkasis obo oisul enkop naa ilo apok oleng kake ayiolo ajo ore ena rishata naata neme ninye laiponoko ena tenakata eniaisho imongo nena so neeku naa ore naa paalotu naiterua Enkai aipotu aaku kaning'ito ajo naiteru dii biashara oontare naa aitobiraa dii ele tung'ani duo mfano duo naiteru Inoto duo apa biashara oontare yes for some time. atung'ayie dii entoki ereware Kanyoo? Kayieu naa naiteru biashara kayieu nalo enkae level naata iropiyiani naateleja naa ele tung'ani ajo kaitobir duo metaa ira orbiasharai sapuk tejo Toorkeek onyokie. Naing'ua naing'ua taata nalo aiteru duo esiai oontare kumbe on the process agira alo naiterua Enkai aipot toning'o neeku kairorie Enkai ajoki kayieu naitajeu najoki oo fulani. Iboitata ake oilo oilo oiboni? Ah, eme ninye ilo oiboni enapa tito naatushukoko doi. Etushukoko? Yes, etushukunye dii enaduo toki etaa ake nataasa aeniyen nelotu. Neeku neeku kumbe ena toki egira oloiruo alotu aitaa nyoo eloket. Eloket pee pee mijeu. Naajoki olaitoriani tenaitajeu paa enino naa enino apake naa tenaitajeu pee mee enino neme enino apake neeku kayieu nejeu. Kaipotito Enkai kaya nikitoni naton tenkusero. Naton nabo olong naiterua aitodol ajo kaagira aipot namany olaitoriani neeku ore peelotu olalashe lai apa botor liking'arki ina pastai aomonoki shai najoki enchooki saai matetema aomonoki shai naa tenaomonoki naakwenikieki amu kaayioloi naa dii ajo kara ng'ae nagila oltau najo kainyoo sa dii paakwenikie kulo tung'anak naa Enkai agira aikaja aipot. Aya ore te kewarie aagira ake Enkai aitodol ajo kagira aikaja ore kewarie najoki entasat amu mekure apa aipang alo ai wueji eruat ake teine wueji ake airura nanu najoki matoomon pee kirura. Minyototo alo biashara? Malo kalo dama kake malo kewarie malo aiwushwush kewarie aiterua Enkai aikaja ashuku. Najoki taata matetes intae aomon amu kayieu nikirura. Najo aomonoki nekueni entasat. Naipang boo nalo agil kuna najoki naai emeyie dii nanu aomonito. Duo kekueni. Kainyoo pee ekueni kulo tung'anak. Naitoki ashukunye najoki matetes intae duo aing'uraa tenaa kitoki aikaja. Nikiomon nedou entoki tenkaji. Iyie eton taadii eitu ajo nedou neosh entasat nedoru nkonyek. Naajoki itudupa tenakata itudupa taa. Nakwet aisudori torkarasha najo nashe Enkai amu kitoning'o. Kaagira Enkai aitodol inakata aiteru aitau tena maisha. Ore naa nabo olong enataase paewuo duo ai declare alotu enkaji Enkai naa katamoyia namuoyu oleng. Ore aloito tiong'ota naning entoki naatiaka shomo sipitali. Naajoki ai toki shomo enetii enoshi anashe ino botor naomon mikitoomonoki amu nikiomonoki ninkaja ninchiu. Niara taa ntokitin are tenkishui ai mpaka niwuei nena enkomono. Nadumunye nataa apa enkerai ai rare commodity maadoli noo Murang'a alo nyoo neeku tenadol enkanashe ai naishiraki. Nalotu ake etioyo nairura dama terruat enye sapuk. Nejo ajing'u nejo keng'ae dii oirura? Neji ng'ania nejo hai etaa apa king'asia neji ninye Ninye ilo? Ee. Nadumunye najoki nanu naa kaewuo pee kiomonoki amu kamuoi. Ijio enkomono? Ee. Eitu ninye aiteleki nkaik neomon terruat iyiolo naa errua kiti werrua sapuk emiyiolo naa ina ina structure oo nkajijik ormaasai set up tidie ake etoomono nejo naai inchiunye olalashe lai inchiunye enkerai e yeyio naning entoki naishopoo naipang emoyian naitashe najoki kaloito enkang ang Aishiwuo? Tooko shai najo aa tooko. Asi nao nadumunye taa ore paadooyo tolosho naning entoki naishopo naadou irkiyo naton tosoit najoki kanyoo kinchoo amu aishiunye najoki woo oltai lai ee wua taata ele tai lai amu etaa kaishu nadumunye inakata kaata apa orbene obo nji otii enkaji e yieyio naata olalashe lai taata botor laa ninye laasujita. Ore ele bene lai ketii nkopiyiani, ketii ilcheini, ketii dii ninye ena taleng ilo tung'ani. Nabau ake naitaki enkopiyia najo nkeno opiyia. Nkenanyo najoki shi. Ng'ae igira aisho? Ele alashe lai lasujita. Kanyoo doi? Kanyoo nikinepua? Najoki atajeuo. Naton aisho tine wueji terruat nekweni omirraga tenkop. Paa kelo boo Yaani meiamini. Nelo boo enetii entasat nejoki kanyoo ena kerai? Nejo ijo ormukurai otii enaaji ojo aikuna aja? Atajeuo. Atajeuo. What? Yes. Ehe. Ji atajeuo. Ng'ae? Nelotu entasat nitashe naing'or te katikati oliatua oliatua tinewueji naing'or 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 nejo ele olalai kayiolo meshuko. Wow. Neeku kegira oshiake ninye aomon. Keyiolo ninye keyiolo meeta entoiwuoi nemeyiolo orkuak lenkerai enye ore ena kejoito dii ore ena vile apa natejo malo sukuul niari niany nelotu anyorraa ore sinye enjeunoto keeta decision very decisive keyiolo doi ore ena kerai ai naa mikaja meshuko ninteru inakata naa naiteru inakata ajeu kake aiterua amuoyu enakata paiteru paajeu naiteru oloitirua ai attack Eh, yes uliokoka tu ni naiteru neshukunye naa naa keon yani keon itoomonoko toba. Ah, emini naa sorry ore naa paa paadumu napa toki nalo apej neji naa etii rally natii nkiito najo kalo naa maikuna nejia maatang'amuni duo naajeu ore taadii paajing church todua iyie Paul nakata peejing'u amu keyiolo naa oshi ilo tung'ani ereuta ingarrin ore entiisi naa ina abaiki amu kadumu naarri ilchumai kila saa tisa nadumunye adumu ilchumai naa kawosh olchani tenkaina naa tena- Olchani? yes aas tisi entoki najo you know neeku ore ninye paibung 50 kgs esukari kanang'aa ake neeku naa ore paajing'u ake ore nkonyek kebayie inoorbanki neeku ore piikidol kara eng'ues nemanyorr atua irmaasai neeku ntimi atii neeku kaata nena damunot e town ore naa paalotu ajo mayiolo aihubiri kimasai kiswahili aihubiri niintapreti asi ore paalotu naton te kona tidie Nemang'amaa oltung'ani amu meyieu ore lelo tung'anak oshi lelelo keek naa keeta enkiti wueji nepik oloitirua naa kemenishoyu neeku meeta oltung'ani ling'amaa entoki naijo nejia. Naton egira taata iltung'anak aihubiri najo amaa dii kulo mee ilapa likiboita te sukuul ee pee meeu duo epal ena mahubiri paomonoki nejia taa ajoito toltau nanu ee. Ore ade piidipi peeji eng'anayio nejeu nalo dukuya. Ore paalo niwuang'a irpastani laayiolo. Kanyoo? Meeta olojo kajeu naa kaayioloi orkuak. Meeta oloyieu likiomonoki? Meeta duta malej. Yaani wanaogopa wanaweza kuombea na Sijui keji ake penyo naikaja kedol ninche ajo eima apa ele tung'ani nyoo orbanki. entoki torrono metaa ikaja nejo obo ntoo maitaasisie nejia dii etejo amu maewuo ainosaki ntae nanu matetema amu majo kikaja Kejeu. majo kejeu nelotu taa naomonoki naipang nanu nalo enkang ang naiteru inakata maisha enkirukoto narik lolo sekenkei narik loo tom naitamanaa ore enkolong nabo naariki kilonito ore apa kilonito naa enkop naa ninye apa kigira areyie ingarrin kaata isilen oila oltaai nanyita ormiraa kaata nyoo ore paamaniki noo Christine Sarua itodua piiroroki loo tom nitoki ashuko siadi ajoki kamaa dii eng'ae dii ele likitoto nelikini etajeuwua dii apa nelotu aitasat Samburi apa ole Sarua apa majo iyiolo damu nelotu nejo aa hapana lasima ake peelak nyoo keeta apa Isilen ila nejoki tapala olalashe lai nejo ninye Christine tapala amu entito ai ina tapala olalashe lai amu ikaja Etajeuwua. mairragi taa nanu amu meji naa aikuna aja naariki nikipuo taa naitubulu ilewa nikitoni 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 ompaka taata nelotu enkata naa ore 2002 kitubulutua inakata namuoi oleng ake nena katitin karibu ilo ari ake aaya orgoo kaitau osarge Eitu tenkutuk kilotu oloiboni aing'oru? Kinoto taa aelong te Kiserian naajo ainepu kawang naishopo naisuroko enchati atua amu aiterua inakata atum maisha e Kristo Attack in. naajoki kai dii apa ishomo najo ashomo apa kanisa natajeuwuo naing'ua aitashe nejo mipuku taa tine kaa hapo hapo kaa hapo hapo Ninye likijo? yes Amu iyiolo naa ajo ore engolon Enkai naa kekitok alang nena enye. Natoong'o ore inakata aiterua aaku kaomon 3 days fasting naajoki mipuku ake tine. So hiyo time kigira apake alej. Yes, kaalejita. Iltung'anak loopuo Oloibon wanadanganyangati. Meeta orkasi. Amu atiaka apa itum nyoo naa keeku enkitok ino ena itu eeku. Keeku nyoo ikarsisu nyoo mee tenchoto enye. Aewuo det aewuo Enkai aataparana Enkai. Naa Enkai naewuo aikaja aparan. Emini ntaa neeku duo kaitau osarge torgoo kairroga enaa oltoo. You know, kamuoi nalo sipitali nayau oshi nabo alo sipitali enewueji inakata ah, maisha taa enkirukoto ina. Eh, nikiponu taa inewueji sipitali Osinya. Ore piikiponu naponui naya kewon amu eton itu ayamisho naipimi naajoki oltung'ani obo ele dakitari eh, yau nkeek imiet pee atumoki atabaa. Namaata, nalo enetii mpapa najoki keyieu oldakitari nkeek imiet paabak. Najoki ero kai dii apa ishomo ayaunye ena moyian nabanji naa nkeek imiet enya? Kakwa ropiyiani kuna naabanji? Kaa keeya dii ena? Nalau. Nadumunye, iyiolo enapa pundi naina olosho, nalotu alo aomon najoki Enkai taasa imbaa are, topolo osesen lai tipika osarge ashu kincho nkeek imiet nalotie sipitali. Nalau, nalo aihubiri, naitoki emoyian aibung'aki. Nalotu alo ai sipitali natii ake Sinya, naipim oldakitari najoki yau nkeek are otano. Etudung'ote taa nkeek imiet Etaa nkeek are. otano. Nalo naomon naomon nalau. Naitoki a- ore nabo nelotu orpastai obo likintoomono meeu aihubiri. Nairrog, airroga enaa oltoo buu buu naing'orr ake nikipuo boo najoki olalashe lai kai nikiya? Najoki orgoo, naajoki maape enkang ang mahomo abak. Nadumu naya enkang enye. Oldakitari? Aa orpastai naaya mahomo aya sipitali. Oh, ehe. Nikidumunye nikipuo ore pee kibaya ine enaang enye naing'oling'olakini enkiti ng'orno naok nekenyu naarik sipitali enkiti dispensary natii ine. Najo ainosaki oladuo dakitari ewueji naimua vile na experiencer ntokitin irbankii nirut ninye omirragie enkalamu. Najoki shomo ng'oru enchata mayetu aikaja. Egira ake- Iredusa taa. Ore ina olong piking'uaro Ai, Mungu ni very ore ina olong piking'uaro ore ailepu tendikir tina dikir amu nekua kuapi olodari ake kishomoito naipir orgoo katitin are tiatua tiatua Ai. naitau olchafu ye enkito toki nemayiolo naabak Enkai naanyu oldakitari loo nkeek imiet loo nkeek are omiyai imiet olenchata itu adol What? naishiu Amen. Itodua taa? Nikibak ake Enkai abak. Naabak Enkai amu keeta naa apa enaasita paa kegira sinye oloiterua apa ajo aikaja aing'oru enaitaas paa aitulusoo nkuti baa dii ake atoliki amu tenajo aliki apa ewueji nikiima naa kegut oleng. Kumbe ormang'ante oshi ele apa oji deepen aiwasten intokitin pee mikaja nikitoni ore paaishiu nebau naaduo enkata naji taata negolu maisha oleng. Ijo taa iyie ekipuo mikiata namuka nena katitin nikitajeutuo toonkorin kirep inamuka nyoo nebau naa enkata nikietuo atumo ong'oto jiaki niteru Enkai duo ajo itutum iyiook pee kitumoki aikuna aja naa esirkualini are aata nabo namuta naa etadanya apa oltiili neeku kaalio ake enkeju naa kenyori enaalo niborr inji amu inosa apa enkolong mijujukayu najoki kayieu nayam najoki ekindim sa iyie ayama najoki kainyoo najoki indim sa tikit enkop ang naa kajoki ena atodua ajo asa meeta ele tung'ani enkila naishop Paa tikit etum paa tikit eeta todua taa ajo kileputua naaji te birth school life nyoo hustle life nikipuo naa Christian life kake eton ake kigira aikaja ai struggle todua eton ake kigira Igira ake aing'ang'ana kake eton ake inyorr Enkai nigira kanyor aihubiri. naihubiri kake ore taabu nikiata ore enkang ang methar enkine inakata ninye paaya ng'oto jiaki methar aitoki najoki kaa kanyoo kaji etiu enkop inyi naajoki ore enkop ang naa imbaa are kemera ore loompapa kemera naa eh, kitanyamalisha mpaka peoki enaisho najo kaing'ua tina njo ake peelo metaa kemera naa kaing'ua amu mayau enaisho kake etikit Ketii taasakaki sintae hesabu tenakata nias neeku enchata oropiyiani kwenda na kurudi najoki tipika ntarikini nikipuo What? yes Tenkirukoto ake? tenkirukoto ore enakata piking'uaro nalo nanu enkomono kaikeno koon nkolong'i uni naai eh, itodua taa ajo atejo ekipuo naai oshi mpapa amu meeta ninye le mpapa losesen enkerr nchooki duo entoki nalotie naa Tanzania Naa TZ. TZ todua nadumunye taata ore paalotu alo eh, enoolong nabau enoolong kipuo najoki mikipuo taadii iyiook ake pokirare lasima piing'oru oltung'ani likirik amu ore naa neton itu kiyama naa miaku shakenisho naa nanu olaaki talaaki iyie kewon amu Mama Jackie ajilipie. biashara ina naarri naata tenewueji ake neeku keeta ninye impisai nikidumunye nikipuo nalaaki ele tung'ani nikipuo nikishukunye nalaaki ninche lunch ore pee kibaya Kejo naa ele marei lenye enoto entito ang oltung'ani oing'ua Nairobi amu ore oshi itii Tanzania amu ore taa ina kop enye naa Moshi naa keji ena kop tenepuo ninche ena kop naa keji etii Nairobi. Naa teneji naa etii oltung'ani ogira enoto enkanashe ang oltung'ani le Nairobi naa keji kormasidis Benz ereuta nikijo matadou miyieu ninye iyiok ata nikinchori pesho. Esaso, nkilani naata, nyoo neshuko ilewa aapuo siadi aapuo aipot aajoki kang'ae dii eyaka iyiok. Niteru inakata arruoyo imbaa. Yes. Nitii olosho le, le enkop nalakua. Netii enkop nalakua naiteruni inakata adol ajo metii toki enewueji. Nikipuo yiok nejo orpayian oo eetuo ee opisai ogira aiko ee sawa sawa. Ore taa enikinko mayieu ninye naisho amu ore ena tito naa ninye natushukunye ang alotu eitu aikata eponu nkulie. Ninye natushukunye neeku ore tenkanyit nikinchoo ata ele tupa le suda kaidip niking'as aagiroo ina. Ore enkae enkata naji ootu neyautu nkishu nikuna enaje eyautu irmiranketini nimikiata. Najoki sawa entipik intarikini. Nijojo irmiranketini? Nayau etudung'oki naa nemaata toki najoki kanu iyieu nayau kuna tokitin inji niyieutata enkolong naje najoki entipik intarikini. Iyata confidence Imani. empijan ajo ketii Imani. Enkai Enapa kiti naishoru. golon ake elukunya iconvert Enkai metaa spiritual. Wow. Enapa amu ore dii enkerai ino tenakata todua ena kerai niata nteru tayiolo enatiu tenakata. Todua strength enyenak ninche ake elotu Enkai ayel. Todua neoru weakness ai empower. Todua najoki engero enkolong nikiponu ore pee kiponu enkolong eare pee kishuko nejo ng'otonye meekure alatiki etayiolo amu atodua ajo indim. Najoki sawa nikipuo nikidumunye nikipuo enkang oolewa keeta oshi ilo tung'ani entoki naji send off ore send off naa osirua oishori entito enye nishori taata ninye send off ore ena olong te send off najo aomon likae aputani lai olashe lenye orgoti laishop amu maata alo taadii aomonu orgoti tenkop oolaputak amu maata naa maata orgoti neeku kagira aitoki ajo aomon ajoki woi enchoo orkiti goti amu high table kipuo laishop amu maa ninye esulare. Najoki nimikinchori amu duo pemiata olino. Shomo etiu nejia. Asi nikitoni nikiyama nikiponu. Ore naa pikiponu niteru maisha oleng. Nerruoyo maisha yani nitoki orpurkel alotu. Nikiyamate naa nikiyama mikiata ae toki kake itu aikata duo epuku entoki naji kupitana kake enoshi hustle torrono naa miata ninye oltung'ani inamuka miata ae toki. Adamu nabo olong kitii sinya nedumunye akinyi mayiana karibu olapa eeta ishirita hoo emanaa elukunya meeta entoki nanya naa kewarie naa enkaji nikimpangisha kitii nejoito taata kayieu taata kayieu nashuko kichinjio alo aasisho najoki mishuko mayieu inewueji amu metii empiris Enkai paa amaa ena aji natii taabu kanyoo kinya asi kewarie taa mikidua amu ormisil nemayieu naa nening'i amu kara man of God Nemayieu sii nening'i tenewueji ajo kegira aya enkaji ai esumash naa kaadoli oshi aipang'ita ata tai kumbe kegira iyiook aika. Neeku kigira taa aing'aming'amaa enkiok ajo yau najoki mincho elo idie amu kaaboloki esiai. Naajoki amaa ekilau panga soap le shilingi tano pee kiboloki esiai oo nkeek tikitam? Najoki ee kelauni tano kake ketumi nkeek tikitam. Nitoki airoro najoki rurai tenakata amu ira iyie ororei tena aji. Ore pee ekenyu, nekenyu nayok amu aipromisa enkitok ai ajo kayieu nabol esiai. Nikisileno apa entasat natii ine naji Kaleche aisilen aisilen omaishu olduka. Neeku barter trade kias. Eetuoki aelong abaiki iyiok iltung'anak oing'ua kambi neyaki iyiok enkunia oo nkuk. Nayaki najoki timira timiru impisai inonok. Yani shida. Nekenyu enayok nalo atumore likae lee najoki kayieu nikincho nkeek tikitam nabolokinye entomononi ai esiai. Najoki shomo ang paalotu maetu airo. Ira ake orpastai? Kara orpastai inakata agira naa aimaki duo Christian life kake kigira aimaa nena tokitin. Kara orpastai. Kara orpastai le nkanisa naji AIC Olosheki. Todua miyiolo naa Olosheki? Olosheki ee. Kara. Paa ore naa nkanisani ormaasai nemetii entoki naji backing meetae endaa keya naari napuku tene nalo toonkejek mpaka Olosheki napuku tolosheki nalotu enewueji naa 50 bob aishori hamsini Inakata inakata dutai naa iyiolo ajo 39 kilometers from tulikuwa here Sunday school. yes naa 50 bob naata enkaji naata entomononi naata inkera naata endaa nabo olong aisho orpayian obo 600 naa osarge le Yesu aihubiri naa kaihubiri ele sarge le Yesu nemany Ehe. naajoki taa nanu ninto orkilikuai laijo ele naajoki naa ntaa alo aany maape enkaji ai Ehe. naisho kule naoro naisho 600 osarge le Yesu oitawuo nena pisai. Nalotu taa najoki mama nalotu ele lee nainosaki naajoki maape enkang ang. Nikipuo enkang enye those days eh, najoki najoki kainyoo duo iyieu, najoki maa kayieu duo 20,000 tayiolo taa ajo eitu eishunye 3 days. Nabolokinye entomononi ai esiai amu paashukoki. Najoki pastor, ore apa olong natimira enkop, atimira imploti emplot 140,000 inkeek iip artam. Naa ore ematua e tomon naa inkeek tomon oong'uan. Niaku naning oshi ejo ore ematua naa enoorpastani. Kainyoo paisho esile pamaisho impisai inonok natii ena aji? What? Yes, naa nena katitin taa dii sapuk isapuk kumok nena pisai. Elfu kumi na nne ni mingi. Ninyal ele payian amu orpastai ninye taata itu aisho mataboitare naajoki shomo taarurayu piikaja Nilotu aya. aa pee paisho tedekenya amu enkaji nabo dee kirragita enye itu airrag ajo kiruka itu airrag Neitu iliki- naibelibeleke eitu iliki- ng'otonye ake Eh. meetae esimu naa sinya ninye etii nanu idia kop naibelibelekenya naibelibelekenya ayieu taa ajo meekure duo ekenyu amu aidipa naa ninye anoto naa kajo kiruko ele payian nataa e miracle amu Miracle. atii ng'ole kalau tano natum inkeek tikitam Eh. ore peekenyu na nanu oledukuya atii sitting aton nejo orpayian nayewuo shee tayoko naa najo kayewuo naaji aomon najoki naa kayieu taa nalo amu kayieu ake duo naishori ena bahasha matipika nyoo Eh, piilo. naajoki miata dii wasiwasi amu nalo aya mpaka Sinya ore ake kijing'ito engarri naisho nabau ake nai tithe amu kai 14,000 na 20. 14 kake ore kuna 14 naa etaa taata mee enesile Mee enesile. Nabau naitau tithe ore enakata Nintayu paitau tithe. ee pemaisho nayaki najoki nko naosh emilango najoki nko nejo kainyoo ena najo ing'ura nejo itau thousands amu inakata piirua nkiri alo basi ning'or najoki kaa kintaas enyaa sinye najoki ijo ng'ole kitiaka kayieu nabol inyoo esiai naajoki mee nejia matang'as alak isilen natii ena town najoki nteru naa tiabori ewueji apa neji abori tidie wueji ole meeli mashomo sinanu aiteru te kipupa pikitumo te katikati ketii isilen ine sipitali ine spinach nenyoo nikiponu atumo te katikati kainyoo eton iyata Aas tine taa oshi niteru Enkai alotu aipot iyiook maape esilanke. Nikipuo aendelea, niteru Enkai amayian iyiook kake kiimaitie sinye taabu tesilanke oleng. Todua taa, nikiendelea nikiponu aapuo kajo inakata apa kinterua aponu atum iyie inapa katitin kitii idie wueji. Yeah, Esilanke town. Kitii Esilanke. Tusa matushuko penyo eitu arikino. Ore ena olong pikiponu metaa etaa taata kekiyama ina olong e wedding naa mpaka apa pelotu manka kaata naaji entoki natorikine mpaka apa pelotu manka pikiponu aitayu nikijo matamanai nikilau ingarrin impisai nikienie engarri nikipuo ayaunyie nikidumu Nissan aapuo ayaunyie E Nissan ake natii iltung'anak. Amaa taa duo Nissan napuoi ayaunyie bi harusi Woi. What? Ehe. Ai nikijo maape nejoki iyiok menye menye Meyayieki enkerai. nejoki ira tigila harusi mpaka enda wiki ashu mpaka niaku tayari erori ilo ayie enkerai ai namaata entururu. Woi, ukafanya nini? Niasa. Nikitoni nikimpang boo kiboitare olekusenje olikae lee oji ole Toimas nikipuo Bishop aiguana Chris. ee amu ninche laatareto oleng inakata kiriamari. Ore enakata pee kimpang boo nikijo iyie kaa taa nikijo kiata duo nkuti keek are o tano nikincho ematatu nikiwaita tene najo taa sinye kepuoi aikon iyiok nikincho enchata oyie entipikie engarri eilata amu ore kesho ekisot intae nemeetae aitoki. Nikipuo manka aatalu enkiti garri nikijoki keji iyiok loo fulani naa ekiyieu niyaki iyiok harusi entito e harusi natii ene pikipuo aalak iyie mbele kake nko kuna kuti keek are o tano tipika engarri eilata. Nejo sawa nikiyau nikijoki nena engarri nejo bas kesho harusi itakuwa. Nikiyau ore enakata kitii enakata egirai kigira aisign empalai enoshi certificate naajo ng'orojiaki nemening'ito orpastai naa ekiyiolo ake ajo mikiata erruat nikipuo apetaa. What? Vitu intokitin kumok. Najoki ketumi erruat. Aewuo apa eng'or harusi miezi ngapi? Ehe, Tatu. tatu. Nalotu sinya enkiti aji namir Erruati. tene naibung erruat najoki empisai aja imirimiri ena rruat esiana naje najoki milo akata mpaka nalotu aya naing'ua Ehe. nelaikinoi atimir enapa rruat Ehe. ore pikindip harusi inakata nikisotu nkuti pisai nikilakilaki kulo tung'anak loomatatuni nepuo naisho oltung'ani le pickup impisai najoki shomo ewueji neje 3 months tayiolo taaduo. Kajo ninye one mayiolo ajo ala shomo ewueji neje enkaji naje etii apa erruat naibung'a talaa yau. Ehe. What? Nejo alotu nejoki ayewuo duo eh, aata oltung'ani lairriwua nejoki hii kitanda huyu mtu alikujaka haijaienda ndio hii kitanda ile aliku naibung'a nelaki neyauni nikipuo apetaa kewarie. Wow. Natiaka duo kekitum erruat. Enkirukoto kila Enkirukoto. kitu. Nikitoni taa nikinteru maisha tinewueji nikiponu aapuo esilanke nikipuo aiteru ministry kake negolu sinye imbaa oleng ata naarri duo idoltata kiubiriaki intae kegol ake maisha amu ore ninye eyiarata ore ninye endaa naa inapa kuku ole supeyo idamu apa ole supeyo olapa oota hoteli Le hoteli. kewarie Ormandasini. kewarie kiponu ilapa oji samaki Yes. kewarie kiponu asotu yes daughter nkuk Kai. miyiololo ntae Mikiyiolo yiok sisi tunafunzwa tu nitobiruni yiok. Kewarie nooja ake naaponu asotu nkuk naateyiara orpayian kake iyiolo taa ole supeyo mara kumi igilieki enkuku enkima nibukoo paa ninye iyiok kiponu aponu apuo aipepeta minosa inkera endaa. Mee emoyian kiimaitie, mee esumash kiimaitie omeu Enkai emayian iyiok. Todua taa? Neeku kayieu najoki oltung'ani laning'ito, keeta oshi Enkai enkipirta. Toning'o taa? Ore apa ara kini, naidetidetu entoki olapa etusulunye. Yes, the whole moon. Nesulunye olapa ara kini, olapa pookin. Neosh enkop. Nekwet olorere eiputa enaimin enkop, nekweti, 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 nekweti. Nalotu nanu najo lele olapa lai. Nakwatu eji ni reduce olapa aaku kini ometaa kitoshea enkaina ai naibung. Ore ele apa amu mee glorious oshi ewang'an olapa kake etaa tina olong ore ele apa maidim aing'ura. Ore ewang'an natii naibung'ita neshomo duo olorere etaa nanu ake naibung'ita olapa tenkaina ai. You see? So kegol apa maisha oleng. Yani keeta apa entoki nagira Enkai aing'or duo ajo ore ena wang'an naa ninye apa ena natii enkishui ai. Neeku lasima apa peesapuku enaimin ontokitin kumok peetumoki ena wang'an aikuna aja? Atoong'a. So mayiolo tenaa iyata swali. Yes, kaata. Niko na maswali mingi. Okay. Olaing'urani le Mary Supet Show, kigira ake aapuo dukuya tena rishata. Ayiolo ajo you are enjoying the journey. Igira ashipakino safari e Bishop Sam Monirei, nilikwambia nilikuanga Sunday school. Nilotu adurru te Silange alotu. Saizi itii Sinya. Atii Sinya, okay. Ore naa inakata enking'asia oleng amu ore oshi imbaa Enkai naa mysterious. Naa eji katudung'udung'o naaji ena kuna tokitin ajo tenkaraki esaa. Amu ore ninye apa ntosho paashukokino esilanke. Kaajoki apa entasat natoiwuo ompapa eyudi apa aye. Tenkaraki emoyian? Emoyian 1978 torng'esher oji olooseuri kake majo miyiolo naa ntae. Naa emoyian naji enkorotik orpepedo. Ore erisiori ai tenakata nemelulung'a. Etuata muj enkumoi apa enye duo inakata tilo ng'esher. Naa teneyauni iltung'anak kiserian amu ewueji neji Konomasio etii, naa ore apa ishara oltung'ani ajo iturrayie enkerai ashu iturrayie nyoo naa kelotu aitoip telukunya. Arashu ebarni iltung'anak amu kitoip apa ilukuny. Neeku ore ake piilep oltung'ani kiserian peedou itoipito elukunya nepali amu eewuo naa meeta oladuo tung'ani. Namuoi nanu neeku kairragita tiaji nemeeta oltung'ani neureini taata neeku tenedoli entasat neji neji etua enaduo kerai naajoki entasat nairopiju naiborru nkonyek todua naedu duo enoshi kiti nusu kabisa ashu mayiolo naye kabisa metaa taata Meekure etii osiligi. mirorieki entasat amu keji ikuna aja namuoyu neponunui taata aidurru amuoi ake eji netum oltung'ani obo oltasat nejoki oltasat ing'oru entoki naji oremit ntushulaki mayiolo motorik enkine nchoo ninche ake aitobiraki nekenyu ake naiwok Wow. Wow. Naiwok todua neeku naa ore peelaikino oloiterua atejo kaarr metua temoyian naiterua ajo aarr toonaduo tokitin toontubulo toladuo shoro tenaduo ajali nkajali naijo nejia so ore naa piikiponu aapuo esilanke naa Enkai apa nairriwayie kagira kajo palotu sinya Yesu apa yani Enkai nairorie naajoki amu Tanzania apa kiyieu nikipuo Namanga iyiok apa nikipuo abolie kanisa enakata piinterua ayama omama Ore naa inakata pikijo nikimpanga dii we kanisa apa naji Rema nikiposha pikitalu Enkai najo nikilaaki iyie. Ore enakata etaa ekijo pikiponu apuo one week najoki 2 weeks before najoki Enkai tadoi shomo kanisa tenewueji tosinya toomono. Ore paaomon. Najoki Enkai kayaita enkop natoyio esilanke piilo aosh metupuku enkare naok inkera ainei. Ore inakata paalotu alo nanu esilanke eh, inakata nitoki ore inakata on the agira aomon nedou orbishop ole Mankura dukuya nanu naajoki nee ele tung'ani aikaja aibung'ie. Ninyial Enkai all my plans peetumoki aestablisha Enenye. plans enyenak amu enaata apa ahomo nalo aihustle nalo aiumia bure. Najoki Enkai dotai najoki Enkai tinewueji we enkitok ai naa eitu emoku Eitu emoku town ninye idia kop eitu emoku reserve ene town naajoki tonyorrai dii akeyie. Ore ake piinyorraa that one will be my case keeku enaai. Najoki sawa. Nalotu aji atiu enaa enoshi toki natashaikia ijo kaatasheiki amu egira naaji aibelekeny entoki apa natiaka nikintayarisha omama netaa ekijo pikindur nikimpanga metaa ore weekend nitoki alotu nalotu aitoki ainosaki nagira nanu ore itu aishunye one hour nelotu ng'otonye ake neton ajoki amaa doi emikiteruni oshi intaoni najoki kiteruni hoo dii pemikipuo aiteru enkiti town naji Esilanke natii idie wueji apa nayewuo you know ninye openy What? Eton eitu iyie iliki? Naitashe najoki ninye duo atiaka olaitoriani niking'ua taa ina kop nikipuo iyiook Esilanke for 15 years ore eng'or ilarin waare obo naidetidet kagira taa alotu osinya naidetidetu map osinya pookin ilepua map osinya town naa green light egira aosh mee red. Green light. Green. Ore naa green light naa kitodolu ajo when you charge the phone the phone is full neeku green. Naa enitii oshi traffic jam nikinchori green light neeku iyata right of way. Naa enilo aing'oru contract pee kinchori green light nikijokini endelea. Yes. So this town is right. Eo. Nadol ore peepuku nadol enkaina orbishop lai ene neut nejo keyieu ene kanisa. Nainosaki ng'otonye ayaki naajoki ah haiwezekani. Amu idipa naa atama. Yaani turudi huko. Amaa apa ninye Moses emetii apa Egypt? Eh. Keitu itoki ashuko alo alaku Eh. inkera oo Israeli? Ehe. Eh, netii apa tedukuya. Najoki sawa, kayiolo ajo imbung'aki. Nikitoni nikiponu nelotu ajing'aa nejo eewuo enapa toki osinya. Tine kinosakita iltung'anak nikijoki ekiponu nikiponu osinya nikiponu aing'oru enkiwanja naa nikitum nikiponu aidedicate enkiwanja ai break ground nikintobir breakfast nikindurru aponu taata Sinya town. Wow. Tadamu taa enkerai ai naing'ua enkang ai emiyiolo apa Eh, enkang? kayiolo enkang neme Naa ketii tenakata otenakata. Paa kaiteru alotu emplot. Piyiolou duo oshi enaas Enkai. Yaani emplot taadii naa emplot naa one room naata ntoyie naatubulutua naata nkayiok. Nitung'ayie a whole home. Nemedotunoyu enaduo ampa iyau. Medotunoyu. Naajoki Enkai entoki oshi naitagolo. Naajoki maashuk back enapa sukuul osina. Transfer ake atoosho. Najoki amaa oshi head teacher teneoshi transfer Naa promotion. keshuko sukuul? Keshuko alo nyoo? Siadi. You will not go back. Milo aiteru ministry. Continuation iloito. Iloito aendelea. Enkilepata ake Yes. nailepita. Nalotu. Wow. Niking'as aaponu enkaji nikilak 8000 tende wueji, nikitum ena kiwanja nikishet, nikinterua iltung'anak okuni. Nadolta ajo kanisa sapuk. Okuni iltung'anak likinterunye irmareita nyoo okuni by then nikitung'uaitie taa enapa kop natadanye. Eh, kayiolo naa. Ama nikitoomono damu naarri ajo metii ositima nikimpotu ore nabo olong naitashe torpurkel nabo olong'i najoki iltung'anak kaitanap inkajijik orboron menoto naipuko. Eton ninye eitu esheti eton eitu esheti eitu elotu ositima. Nejo iltung'anak najoki nimiure amu eton dii eitu aidip enkomono. Najoki aitanap enchan enkaji oosoitok meeu ena town enakop. Kamaa nkajijik aja etesheta Ai. 89. Enotito apa Nelotu neomodiok. ositima. Omatiaki oltung'ani obo pastor amaa duo iyie iyasusu entoki ore peeku nipuopuo najoki mee nanu olopeny laitung'uayie laaterewa ai wueji nikaja yes nikiponu ore pikitoni tina aji nemuoyu mama emoyian eyieu eye piponu sinya hujaisikia Sijasikia. shee eyieu kinukaa What? yes nemuoyu emoyian niruko elukunya neeku kedumunye nelo olami peewosh ingarrin Shee. yes 2020 wakati wa corona 2020. yes nemuoyu Nemuoyu amuoyu, ore emuoi emuoi enkayioni ai ele oji Sebulu naa enkaji rent kitii naa kinyi kanisa nagira aihubiri nemaata oltung'ani lagira aitadou metejo kagira aiteru kadolta ake ajo katii enoshi level eshumata. Naa kanyoo ina saa igira ajoki Enkai? Kitiaka apa milo siadi. Yes. Kagira ake ajoki naaji kintodua apa green light enakop. Nemuoyu mama, nemuoyu oleng, nemuoyu emoyian torrono mbaya. Ning'ito? Nikijo ajoki mintoki aipang amu ketii corona, nejo keeta corona nalang ena naata nanu. Nedumunye alo orbaribara peosh ingarrin nyoo, naa nikintashe. Ore nabo olong nelotu olalashe lai neponu aishir pokirare olikae pastai, nelo taa olalashe lai alo ajo kerook amaa ele pastai, najoki aa najoki one amaa taa amu inchirita apa iyie, nishir ninye, nishir ele pastai, kang'ae naitagol intae pokira uni? Tenikiriamari pookin, ketaa duo chorus number two, maishir nanu metodua oloitirua irkiyo lainei dama, keeta oshi esaa napuo Enkai adol ilainei, ning'ito taa, naya noo St Mary, neji maape St Mary matoosh empisha, nejo neji taata tempisha enye eji ketii oloito ogira abulu entoki nemeetae ji tiatua abulu Duo ina sipitali najo. Entoki nemeetae kanu aikata ebulu oloito tiatua oloipirnyiny? Hakuna. Nikiya Nairobi hospital nepuoi aajo mesipa ena nikinteru akata Mesipa ina natejo yes kuldo. Nikinteru taa inakata aunoki enkomono ayaki orbishop lang nikiomonoki nabo olong ake etalakuaki nesasu naa tenaitodol nanu empisha miyieu pii niaku eurei meyiolo tenaa ng'otonye ake nemirishore iyiook Enkai kumbe enkang enye apa etii imbaa yes ore apa ebulu ninche naa etaarayioki ng'otonye neeku itubulua apa entomononi nasakutisho oleng ni feed intokitin kumok oleng niaraki intokitin niar naa kejoki naarri ekiyami kake mikiyami aikata iyie naa nelo kenya pikiyami mibik tina kiyama etara dii enkanashe enye edukuya naa iyiok ootarakita aomonu enkanashe nasuja ng'otonye ketara ina tomononi neeku kegira apa ajo aar neeku Etara metua? Yes neeku teneme Enkai apa naikeno ena ayau ewueji netii Ewueji. frequency shumata angekua saai What? Neeku naa doctor nikiponu nikiponu Nelotu apa aishiu. Nishiu saa hizi miyiolou tenejing'u ene midol sapuk penyo nidimari kake eyieu eye eyieu dii eye mpaka neeku tenajing'u kaing'uaya emoyian kaing'uaya keeya ometaa taa nitanap inkera ajoki naa kiponu nejoki ore eninko iyie sumayu esidai nikaja yes nadumu aelong nadumu inkeek isiet 8000 narik boutique naiputaki inkilani orbene najoki amaa oshi oltung'ani otua kinyiang'akini inkilani aa najo ore kuna kilani naa ishara ya kwamba utaishi. Etipika apa ninye mawazo ajo anaye. Ee ore taa inakata pikimpang'u tina kiti aji apa e room nabo nelotu orpayian le kanisa nelaaki iyiook enkaji e 15,000 nikiyetuo aamany tenewueji. Najo ariku metodua ning'or ake nipang boo. Najoki kainyoo? Nejo meeta. Kainyoo? Nalotu ajoki mee enai ina aji. Ore ina aji naa enoltung'ani ogira alotu amu kaloito nanu. What? Ee doctor, ore enapa ai naa nayawua iyiook tenapa aji tenkang ore tenakata nikimanya enkang natii ene naa kairukito ajo kainyiang'u kuna olong'i a very big home naa iyiook ake kikarra tesoit nyoo itawuo iyiook Enkai tena aji neya iyiook ene 15 nitanata enkang naa kairuk ajo ore tele ari kajo ekilak. Amen. Wow. Neeku atiaka apa Enkai you are not starting it, it's And you are not going continuation, back. continuation. Neeku Hey. kirukito Enkai, etaasa Enkai imbaa kituak. Oh my God, Yes, that's doctor. so powerful. Eh. Na kwa kusema ukweli you haven't got igira ake alo. Kaloito. Sasa neponu aitaa bishop. Eh, ore naa oh, kitoni nerikoo Enkai orbishop lang nejoki taata peedung'i dominion anaa regions te Kenya mzima region ile neeku naa kiata eastern nikiata west nikiata duo nena kulie mpaka naishori nanu south. Ore taa south southern region naa kutoka ele baribara lidolta tenakata nelo enkop naji Oldonyio Sidai nelo Sinkirai Torosei neim ene neim alo Makueni eh, Manyani nedoyio alo taata nkanisa ina wueji nejo Iltilal Loitoktok nedoyio alo Arusha Manyara Eh, mpaka Arusha? Yes, kaata nkanisani ashomo apa olong mpaka Manyara nalo Tanga kekiata nkanisani karibu 5 tinaalo neeku neponu naa inakata taata aisho iyiok ina naji Southern Region naa uaminifu ake amu kisiayia Enkai wele sinka lenye. Ore iyiok naa kitraina iyiok Enkai eimu ninye nikihakikisha ajo kiyanyita nelotu Enkai aisho iyiok omom. Neeku naa ore enakata taata peeponunui aisho iyiok regions naa kejoitoi naa piordaini iyiok. Neeku ore 21st of October ele apa likijing'ita ntarikini 21 olapa le tomon naa ina olong kiata ordination tenewueji nejo Kajiado KCB ground. Niaku naa nejia taa ikununye sinye enkopis orbishop nikincho Enkai enashe tenkaraki naa etaasuaki amu ijo aimaa ina nyamali ilo sina nitu ore apa kiliki ororei le Nkai tenarau amu itesa sinche iyiook iltasati oleng aidong kiimaitie taabu oleng. Kibookini iyiook enkaji niari iyiook torinkan nikaja ore nabo olong oltasat apa oji Temutu nejoki eboita aelong olekoriong woiye eimu ene entoomonoki ena keju naya arashu tenitu aishiu nadek intae. Surely. Yes nikiomonoki kiata duo enkiti anoint nikiomonoki nejoki iyiook ore taa enikoko inkera ainei maape aji mashomo aisho intae ormushaara amu itaasa dii esiai nikipuo nitau oloshoro oshula oshai oiropija duo lenye Oloshoro le shai. Nejoki iyiook naa piiokuoko naa king'orita ake iyiook naa nejo aa imputa amu itu imput. Oi Enkai ai. Eme nikiok Kai. Orkitok oshoro loltasat moruo oirobi oshula o shai niari aelong iyiook toltamata aitung'uaa shai yani imbaa kumok oleng. Yani italaa kitia gharama. Gharama ina taa apa agira ainosaki. Nemeeta oshi Enkai shortcut. Two, meeta shortcut nitoki sii aaku etejo bibilia ore Enkai nejo neme duo arruoni naidim atorikinisho esiai enyorrata nitaasa. Mme arruoni Enkai. Kejo duo oshi God is not unfaithful to forget the reward of Yeah, the work you have done. Yes, the Esiai reward of nitaasa. love. Yeah, ina siai nitaasa. Mme arruoni Enkai. Kegira ake Enkai ai note ntokitin niasita. Neeku keya nidol oltung'ani etii top That's powerful. nijo alo asuj entonai kuanzia einoto, kuanzia embulunoto, kuanzia ntokitin netalaka gharama oleng. Neimua nitoki alotu aimua ata ninye te maisha e Christianity keeta ake sinye elaakinoto nindim atalaaki. Wow. Ashe oleng. Agira aikilikuan siku hizi eewuo eetuo oshi taata iltung'anak laa keponu ake unaona mtu hata haja eitu eitu eimaa ntokitin naa yani keewuo ake oltung'ani neyiolouni ake immediately arashu egira aiteng'en aiteng'en iltung'anak enkae they are not yani egira ketii kulo oibonok lelejare tuseme Kagira aning'u. Eh, kaja naaji idim oltung'ani atayiolo ajo this is a prophet of doom amu iputa taa tenakata naa ketii iltung'anak ninche loosujita meyiolo. Maa, etejo apa Yesu iyiolou olchani toorng'anayio lenyenak. Naa ore apa teniyieu niyiolou idamu oshi esirata otii embuku e Philippian 2:5 etejo the same attitude that was in Christ nchoo ina damunoto apa natii atua Yesu emany intae. Ore apa nchoo ake oltung'ani olotu nepik iyieunot enyenak dukuya toning'o in the name of money in the name of fame in the name of glory ore ilo tung'ani neme mission e kingdom etii ore apa Yesu neme nejia etaasa eewuo nepik kingdom dukuya nepik iltung'anak dukuya ore olalejani pookin lelejare naa iyiolou ake tesiadi amu is ever on his own ambition peetumoki intokitin nena naitiship inkiyiaa oltung'anak nitiship kewon ninche egira aikaja aing'oru kake kegut taata kegut amu ore ake iltung'anak pookin netejoki kitadou sinye shetani mpaka nyoo enkima tekeper neeku kitaa irmonek enkop ketii intokitin pookin kake etejo Yesu ata iyiolou olchani tenyoo torng'anayio Amu lenyenak. inepu ake ihubiri ake Eh, sinche. okay ihubiri naa kepuo Nibonisho. irmonek naa kibonisho kake keya naa neme enaibon ina definition. Amu ore nanu apa kibulu tenkisiayiare naa ekiata apa oltung'ani oji Nyakundi. Ore apa Nyakundi naa oltung'ani laa kajo keeta kuna spiritism naashomo apa ang'amu peetumoki aentaisa iltung'anak. Naa orpastai. Orpastai likitoriko iyiook mission naa tenejing neuroo iltung'anak ore ninye nanu naajoki eton meeta oltung'ani oyiolo ajo ekiponu aema ong'oto Nikijoki. Meeta naajoki yule yule unaona ule ule atakuwa mke wako. Nindipa inakata iyie atadala. Kiroro ninye neme oltung'ani oyiolo nemeyiolo ninye kake mee enaibon ina divination. Toning'o dota. Neeku ketii taata entoki naji enaibon naa ore enaibon Enkai lasima piibak isirat. Ketii sii peace neme ever nchoo ake entoki O ketii eseriani. Ketii eseriani. Nchoo ake entoki naa ekincompel ekinture nkuna aja taasa entoki yani duo naijo ekinture pias enaduo toki enye mee enenkai ina toki aa mee ninye. Ore enkae etaa taake iltung'anak laa kepuo aing'orr Facebook ore ake peedol profile ino. Niyakikisha ajo etodua iltung'anak close, nedol enkabila enkaji ino, niigerr nikilotu aibonokinyie taata ina toki. Yes, it's business, biashara taata. Kayieu najo entoki ena piikitumoki aidipa. Ore taa entoki nagira aitanyamal iltung'anak, mekure eyieu iltung'anak netoni tiabori mitobiri mentorship. Toning'o? Meyieu oltung'ani nai neton ilarin laijo taata litotona nai iyie matejo okuni, ong'uan, oopishana tiabori papai lino lenkiyang'et. Piitumoki aikuna aja? Etaa ore iltung'anak naa intokitin pookin kila mtu neyieu entoki enye nelo aikaja? Nalo aitobiraki koon. Neeku ore apa loo Timothy ore peetopuaa naa ketona tiabori Paul. Ore loo Paul etona tiabori etang'asaki etang'asa Paul alo Arabia nelo aton karibu 2 years loo Gamaliel miteng'ena aitarriyian. Toning'o? Neeku ore taata meeta oltung'ani pookin le Nkai Samuel ketona tiabori Eli neton sinye David tiabori Samuel. Keeta ina peejo Saul aar nepuo enetii Samuel. So teniata mentorship miimin. Neeku nchoo ake piidol entoki ng'oru papai lino linconsult. Ata tenaa enaibon kaata apaelong one of my daughters enkerai ai nabo naewuo aliki kuhusu imbaa naagira iltung'anak aliki lemaipot nanu inkarn. Amu isho oltung'ani obo nejo kadolta ewueji neje, kadolta oltung'ani le siai naa kajo ketang'asa awosh esimu ayiolou enaa ira isilamu enaa kikaja peetumoki aikuna aja, najoki milo ake, milo amu ore ake piilo miyiolo ajo kainyoo eeta ele tung'ani amu keeta spirit behind keeta nkiyang'et naagira arrumoo peepuo aikaja. Neeku kayieu nanu najoki iltung'anak nchoo ake peetu eomoni taata esidai netumi ata enkitumunoto sidai naa ipong'ori asioki amu ketii taata enkop shida naa kegira sinye taata kanisa aaku ijo mekure eeta engolon nagira aasishore amu egira aaku mikiata erishata enkomono ororei neeku tenelauni irmonek te kanisa nepuoi enetii nyoo irmonek amu idesperate iltung'anak neeku piikidumu iyiok standard elikioroto te kanisa ee. Mekure egira iltung'anak le kanisa aomon. Mee serious amu egira aimingle enkop. Encroach enkop church etaa kanisa kake itu ajo duo pookin kake agira duo ajo etaa worldly. Neeku naa taata pee cease presence Enkai metaa metii entii Enkai naa kiteru taata aaku ketii kulie fanatics boo etii nena tokitin naagira oloirirua sinye aikaja pee entice peeya iltung'anak neeku kepuo naa iltung'anak amu kenyamalaa. Kejo mayetu aing'oru ewueji nishiunye kenyamalaa kake ayieu najoki iltung'anak mee oshi irmonek oishiunye oltung'ani ororei le Nkai. Tenisuj irmonek naa kelelek ake duo inchiu ina olong oloirobi nikingil amu miata ororei le Nkai. So ng'oru kanisa nai base orkilikuai. Ee. Wow, wow. Neeku ore siri bishop naa prayers. Ata ninye too irpastani juu inepu irpastani lemeomon. Yes, etii entoki naji ma consistency. Toning'o? Kanyoo kijo ina te kimasai? Yaani entoki nias Ningil aikaja? Ningil, ningil, ningil. Ore taa nanu lasima paata orkuak lai. Neitu aiteru ng'ole. Ata apa atii esilanke kaata ake enkopis. Naata enkolong enkopis. Ore sii apa atii esilanke kaata nkolong'i ainei eanata nalo apuku aomon. Kalo sii mission. Kaikaja? Mikinepu ara te Central Hotel from Monday to Friday. Atonita aok shai, aton aikaja aimingle. Ore taa ina naa ekincho oltung'ani metaa ira keeta familiarity. Neeku nchoo ake piilau consistency ororei, consistency enkomono, consistency olasarri naa idoyio sii. Idoyio. Neeku ore enikinko naa ina piidol ajo kipotu Enkai Moses ajo tung'ai iltung'anak paatumoki airorie. God will never talk to a man of God tiaikata eboitare iltung'anak. Keetae ake separation. Naa tenelau osinka le Nkai ina kiteng'elata naa kiaku naa meeta ina guton Enkai. Yes. Kake tenaa kinepunye naaji. Office Yeah. Naa maipang taata mpaka saa tomon aare. Yes. Naa kaata ntokitin sidain natii ele duka. Naa keya naipotuni naajokini maape aitobir iyie Maape aisho iyie nkiri naapejo. Katejo duo ore ena olong naa enaai we Nkai amu ore Jumapili kuanzia kesho kaanyitae program ai katii taisere Suswa, katii teipa revival, katii Irpurko Jumamosi, katii Jumapili Oltiyani, katii ene. Naa kegira iltung'anak tenakata aaponu Jumapili aing'oru Enkai naa iyie priest te katikati enye we Nkai. So amaa nalo aton te hoteli aok shai nalotu aihubiriaki imbaa e shai. Nalotu aihubiriaki nyoo. Majoito duo pee mikipuo amu amaa sii iyiook emikinya endaa? Kake atejo keyieu naa todua naa iltung'anak kumok keyieu nintaa ministry esiai. Ning'oru Enkai ino amu tenigira aton nejia naa iyaku kawaida. Naa ore ake pee in drain nepuo iltung'anak aapuo aing'oru kulie wuejitin nepuo aapisie kulie aitin aing'oru osiligi amu osiligi dii meeta iltung'anak. Neeku keyieu taa nikiata ina consistency ina taata bikokinoto oontokitin aishu. Mimbelekenya duo aa ore taa apa ninteru ai reduce ninkaja neeku ore enkomono meekure iomon enaa naarri amu ore vile nilep. Vile nilep vile naponu challenges. Ore tenakata iyiok tenkopis orbishop olikae oilepua aaku oltung'ani otamayianaki, keeta ntokitin uni ninang'are naa kejokini oshi iyiok ntokitin uni the Gs amu kipang'a taduo te shakenisho egira aiko glory, girls and what and nini gold. Gold. Yes. Ore tenakata level nijing oltung'ani naa ina toki iyarare glory orwuasa ego. Keeku naa amaa tenakata oltung'ani laa kitasheki mpaka Tanzania nelelek naji alotu nemaayioloi naapiki siadi nelelek agoro naipang nemaayioloi. Eh, nimikiyiolo. Neeku lasima paaku sinanu humble. Toning'o? Kelelek alo neji iput enkaji najo kanyoo duo piitu iyiolou ajo kagira alotu. Keyieu duo naaji naa keyiolo iltung'anak ajo ng'ae osinka lenkai keyieu sii niaku nyoo? Naa pride naa ina. Pride ina. Neeku tenakata ketii inkanisani nemalo, ketii inkanisani kunyinyik nena maabaiki. Ore irmaasai neing'ata ororei lai eilepa oleng. Etaa the allies iltung'anak oisumate taata abaiki. Oh my God. Todua taa ore ake piimirr ina nelotu naa entoki naji girls. Ore skirt naa itorrono oleng. Ninye apa natara orkingi David naa keirowuaju oshi tina position ilo. Entoki naji inkituak. Keyietu ormang'atinda. Neeku ore ninye naarri tenimitu naarri miata ninye oltung'ani likijo hi neyau pee kiponu aanang'aa. Neeku you have to be very careful lasima. Ore entoki naji gold iropiyiani. Mintrade ake elikioroto tenkaraki empisai. Etejo Yesu ajoki irkipaareta lenyenak enchom nemiyaya imbenia. Nejo enchom amu kenarikino olerinyore olaisiayiani. Ee mee dii ake kegira ajoki embae iropiyiani kake etejo eminyor. Yes, amu ore ake piipik impisai dukuya ninteru amirr inchumbii nimirr iila neeku iyata nkuti mechanism inonok ninkaja nkuti oitoi methods nireisie iropiyiani amu iyieu siyie engarri sapuk itodua nilo aisilenu nelelek aa loans nigira iyieu enkaji sapuk keyiolo Enkai nena tokitin pookin naa ekitum kake keyieu sii ning'oru majoito duo totona duo amu eji aaku oltung'ani laa ijo ake duo Enkai ake oltau oshi ake oing'or Enkai. Keyieu Enkai nikiata ntokitin kake mpaka sii pee ing'oru duo kake meyieu sii duo ning'oru tenkoitoi naa enkarruisho amu ekibatat. Kaata irpastani latodua laa nche apa kipuo nkanisani enye kibulu iyiook toosinya naa very strong kake nemany entoki naji keyieu apa ilo tung'ani fame you know ometaa kelo alej irmembers lenyenak oota hardwares enkitok ajoki airriwaa duo orpayian lino piiyau inkeek. Mee ena kanisa. Piincho mbaoi peelo ashet amu ketayiwua oleng neshet kanisa sapuk neeku kibidi peelo aleesho piikaja peetum. So lasima piing'or entoki naji orwuasa, mpisai onkituak. Lasima piiomon Ore enchoto Enkai. onkituak ning'or Ore naa nkituak naa olewa amu ore naa ore naa dii entoki naji girls naa itodua naa ajo lust of flesh amu mee lust of eyes. Ore lust of eyes naa empurrore oshi. Ore lust of flesh naa enapa naata Solomon oonkituak enkalifu. So nejia ake ore ake pee kindimu hoo netii empiris Enkai ening'ua iyiook Enkai naa ekipok. Wow. Ashe. Kanyoo naaji kigira aidip, kanyoo ijoki kanisa? Kayieu, Oldakai obo. thank you. Kayieu najoki kanisa ore kanisa enkisiayiare nikiata naa enolopeny. Naa etejo Paul mee nanu kake empiris tembuku nikijo enoorkorinto kajo 15 orkeek le tomon. Mee nanu kake empiris Enkai natii atua nanu naikaja naasisho. Neeku kayieu najo tenetii oltung'ani tenakata oyieu neas esiai Enkai nemias tengolon enye, nchoo ejing aing'oru Enkai peisho empiris meidipa empiris Enkai. Kayieu sii najoki ore kuna tokitin pookin nikigira aing'oru naa keeta Enkai kake kishoru Enkai tinikitoni tiniki align kanyoo align eh aibung'ie ate ororei le Nkai we Nkai kisho iyiok Enkai. Ore ene musho maihubiri Yesu amu iyiolo ajo Eketaa taata kidogo kelelek naaji kiata ketii enyamali enkop amu ketii taata iltung'anak kumok oleng naa keponu lemeeta nkituak kanisa nemeeta nkajijik neeta rent naitanyamal naa ore lelo rorei naa losiligi oshi kake manyaaki aihubiri irorei lonore Kristo amu etataana dii Yesu peitokini adamu ajo keeta enikipuoito pemikiaku ake iloshi tung'anak le Jehovah Witness laa kejo enakop kimany neeku maitobira nkajijik enakop amu so nayieu najoki ketii Yesu nanyorr intae oleng metaa Enkai tenebo ontae natejo sii ashe entito ai amu igira dii aaku empastai ashe oleng thank you. Amen. Wow. Ai, me am so much blessed. Atamayianaki nanu oleng. Amen. Ah, nitoning'o enkiteng'ena. Lazima pee kiaku consistent. Ore ira orpastai minyototo ake Sunday naa inakata ingoji Bibilia arashu ata mshirika unafaa piing'oru erishata ino we Nkai. Itoning'o imbaa nataasa Enkai from one level. Mikishuko aikata Enkai siadi. Ore pii align ashu piilo tororei lenye naa ikigira ake ninye ailepie. Itoning'o ewueji naa etii apa ina siai apa nikitomitoko Enkai oosikarini. Oosikarini. Keyiolo Enkai dukuya. Naa ijo ore apa ore ninye kaata ninye apa possibility paaku osikari amu orkansolai apa oji Ole Monirei laarikito aing'uraki. Naa inspector aatoriko oji Chacha apa Yes. tenkong. Nejoki ele ekipik kwanza AP pikiponu ailepie aibelekenyaki ping'uraa tenaa kelo army. Neeku toriku. Asi nisho ele mzee etaa kajo paarik neitu ninye esafari nalotie South Africa. Nepuo aamir isaen. Meyieu apa Enkai. Yes. Naitoki alo Kajiado nikipuo aakwet nikaja naata empalai olchief nikaja naa kaata ntiisin neeku ore ninye tenaa You are entiol kaidim qualified. aipepeta nakwet naifaulu naim enoshi bao naifaulu najo ejokini yau mpala amu maata inakata dedia aewuo atum nanu mpala neji bas miata disqualified meyieu apa Enkai. Yeah. Kara apa osoldia lena nkae alo. Yes. Naa ina petodua Enkai. Yiolo ajo ebaiki netii entoki nigira aing'oru oleng, nikigira ake Enkai amitiki na unakuwa discouraged. Ore akeyie enifaa nias naa piiton tiatua Enkai naa mikiya aikata Enkai ewueji torrono. Wow, I'm so much blessed. Thank you. Ashe oleng dad Ashe. tenkaraki ninkubali pai interview. Ashe. Mayake for granted. Yes, daughter. Yeah, imagine hadi kiti nimekalia ni ya bishop. Eh. Hey, leo Mungu amenibariki. Amen. Ara taata blessing amu atii Ira dii entito orbishop. Yes. Yes. So I'm so much privileged naa Like father like daughter. Amen. Yes, naa Yes. kashipa oleng Yes. amu atii Sunday school naa kanisa inyi apa atii Eh, kitii onoojaki yes, abulu. Yes, itaa apa ntomonok. Yes. Naa ina enkomono ang. Yeah, netamayiana iyiook Enkai. Neeku olaing'urani le Mary Supet Show kimayian Enkai oleng ashe oleng intirring'a aing'or ena testimony. Kainyoo inoto tine wueji comment niliki nikiliki ajo kang'ae iyieu nikiyau next tine wueji te comments naa kayiolo ajo keeta entoki ninoto. Nchoo eibelekenya enkishui ino, tayiolo Enkai, shomo too nkoitoi olaitoriani nikiaku sii iltung'anak oota iltung'anak oidim aatayiolo ntokitin. Iyiolo ajo ebaiki nigira ake alo asuj iltung'anak lemiyiolo ajo kaji epuoito ee pee kincho Enkai ina kiyang'et nindim atayiolounye ajo ore ene nemeifaa nilo. Metaa Enkai tenebo oyie. Kitumo enda wiki erishata ake naijo ena terishata nikijo ene Mary Supet Show tadamu sapotaki subscribe tine tiabori nikimayian Enkai. Mary Supet Show, inspiring lives.